Nqa ntawm peb, nej nqa nej lub phaj, kuv yuav, nej nqa nej lub phaj tuaj mas kuv yuav npuv, kuv yuav npuv, kuv yuav yam vaj tsam tsawm peb yuav cov kua hlab ne no xwb. Tab yam os, nej tais feev yog feev 10,000 na, 15 na kiag. Tab nyias nqa nyias phaj, nyias nqa nyias tsawg. Nqa phaj xwb. Tau npuas, tau npuas saib yeeb ib lub. Koj tau tsi? Koj twb saib koj niam lub ne. Lawv lawm tus nplaiv si, tshuav tau cov paj hlwb xwb.